chan chu ka kâp a, record ka la mêk lo. Oi. Chan chu ka kâp a. Ka nu te. Ka pe zo te dan. Lip guard um lo kha. Hung choi pa til lo. Hing ka. Kel cha ho, mi mo hi chal sang mu tui zo. Hei hi numeite'n ei vai thak tu kiang ko bang hoi lam tu ngen a kiu chu. Lampi di. Ka thiap cha dai hi. Chu ba. La zo koi ta. Kiman de hung chawk sak teu. Ka lawm lam me artificial a bang ing a. Zang pit. Ahi ba hung kiu de. Chu ba. En tong aw. A ga khu len zang pit pit ding. Khawng e. In a tam e la. In 60 lam chu tam ngei di ko. In a tam khap mai. In 60. 1962. Pate. 72, 82, 90. Kum 50 val. 61. Biakin mai chu neu khat. Nipi hung di panga chu neu di. Summer hung di na panga chu neu di. Biakin a hoi a. Committee member te haw zosia kidawl thei hi. Committee member a kidawl thei lo leh, tak hi dem aw. Tak pani hem, kan koi di ka ti. Pastor hi bang a hem hung kit ding ahi. Pastor te a chu kidawl lo mawng mawng di hi maw. Hung kim le hung kim khel pua'n a. A nung lam ah ti, nung lam ah ti, koi di ti maw. Fellowship vel phat khu leh dok daw a, amau khan di ko ti mang ngal lo ti maw. Ti chu a pulpit lam chu tu, Phailin. Hall kha chu neu kit ta. Fellowship hall, community hall kha, fellowship kha le ka hi bawl zing ti kha chu. Fellowship kha khu leh zi a space ma ma kha ma di ka ken chu. Biakin le len tawk na. A lum palai hi bangzat i kha ding. Branch khat ah mi khat ahi leh. Branch 150 ni la. Bial 25 vel ahi leh. 200 le. Bang ta kha, a la thang ka la ti kha, kel ta kha. Kel. Kel ta, a hawl mai. Ana, upa pa hi. Pastor pa. Presbytery khawmpi na, ken le kha safri um di dan kha ka la mu sai ta. A promise um ta maw. Zong ta kha la khep pa maw. Pa to tha di mai. Bawng le um zik ta lam maw. Neu khat um. Lunghel poi, lunghel, ka lunghel thei poi kei hi. Muang ta lo in. Umna lam lam ah muang pui. Lamka gi, Lamka le gi u ko ven. Zong ta, kipak um e maw ti ka zong ta hoi nei. In ka mai zaw hi. Sing khat le ti mu e le kum khat a ne khop diu mu pha zo. Maw um. Ka kha le farm ka bawl la ka tung hun ngak lam. Hung et di ni. A veng min la nei chu maw? Zia hi a ti le chu veng neu lam ka ti u maw. Veng thei veng neu, keu i lam kai kho veng ti hi. Le lam hi na hung tam zaw pi la maw. Veng ti chu ta la. A le khoi tak maw, thiak zat na. Thum nu ta la. Kidon ngaina ve maw. Place to visit. Ach! A kithol puk ta. Khu tam khop mai. Simple ka bawl ei lam na crack deu kai ti. Sorry. Kum a king le don se se lo a. Ele zik. Ko, ti kai bat mei mei ko. An ti mo nal ta i gu ko. Ka ting zong ka kung ka lai liam ki hi la. Ka pen a tam te lui. Zi ke a lo min pui ke. Pui mo le leng zong. I ka bu bu. A feel hi lak lo ta kha. A sponsor pek na ka tak be. Zong chu sau sa ki zong lak pa tu a bi bak chu. A pek khat man thei. Home ground te chun pek thei diu ve. Zo di ku e ma le final ti di ku. Apa ku zi lam pe ku ko le school team ku. Dan a gen gen kha. Hi sung a JCB in kuai thei ing de. Tu dik dik a biryani dik dik. Hung suk phot leng un la.